Mwipfuziki mwe muri bande muturondera ari kimwe mwari menyereye no musi ntimupfa hamwe se murabapfa murabapfu reka twemba ntitwabyara mwana nibiki mvuye mu cyumba ariko ndatangaye kandi ndabasanze ngaha kandi je nayo mvuye ngaha n'abasigaho gusa nyine umeze neza wakitse umeze neza umva igigo ngaho umwegere hano ambwira umeze neza cyane neza umeze neza ahubwo jewe kare numvise ibintu muri jewe ngo uriko birahinduka nkabura kubona ndi mu cyumba kandi
atariyo narindi atariyo bwa mbere narindi manangura kubona nyine ntoye ubwenge ndavuga ati reka ngorore imitsi bidatembera numvirize kandi ne vyogenda ubure wumva ari sawa ubwenge bwagarutse akosha zani imbebeshe mu bebe turabeka bikomeye jewe ndakomeye aho kugira umumabori kubera iki niwe nimubona ko nkomeye hari igihe usanga reka hari uwiyoberanije tutigera tubona aho kugira umumabori kumva nyine ukari nagira ngo murabibona ko nameze nko nari imeze shashaje ndacafise amakenga kweri ahubwo Imana nikoro kinyereke jambo byose ni ibyiki akomeye ntubibona ko akomeye ega mahabuje arashobora gukomera mu ugasanga akomeye atari egama mufana niko yama wowe ntumumenyereye abisi yose amafise amajambo yo kwamara avuga ntiyigera ahetse mwe mutwizera rega natwe tuba tubona ibintu nibiki wewe koma urazi ndababwira kubera iki mugomba muvuga amajambo menshi ntumvi yarimwe araja niyapfa niyaja muba muzi iyo tuvuye muba mwabonye ibitangaza vyabereye hariya mwabonye irya ntambara twarimwo ukuntu vyari bimeze aha bisigura yuko twanesheje amen kumbe muvuye he reka nyine nabonye ko murushe sinari natahuye aho muvuye he ntimwabonye neza ibintu vyabaye mama muvuye jado ni ukuri ibyo wakoze nabibonye kandi nemeye ahubwo zana ca gitabo kimukozeko ntiwumva gusa byari ibintu ariko ndatahura muvuye he ko muriko muranshaka reka iyo Imana ifise icyo igomba gukora ku muntu iragikora tekana aho twavuye hari ahantu heza cyane ibi ni ibimenyetso vy'Imana izoguma yikorera ibitangaza kuko aho uri hose amasengesho Imana irayumva ntimuze rero musubire kuza murashidikanya mwikorera ivy'iwanyu mwibaza ko Imana itabona ibi nivyo bitangaza Imana yakoze murabona ko ubu yakize ndazi yuko mwari mwihebuye cyane ariko murabona ibitangaza Imana ikoze ntimuze musubire rero gushidikanya kubw'ubushobozi bw'Imana bisigure aha rero jewe nakijijwe n'amasengesho yayo mwana aha kubona tuvuye kurwana intambara mwana aho ubona tuvuye kurwana n'abaturusha ubushobozi ariko ku bw'amajambo ari muri iki gitabo ubonye twanesheje niyo mpamvu dusanze wakize none mama ko ngaha ibyo bitabo tutaba tubitunga biri nyiki mwana birimo ibintu byinshi cyane bibohora imitima y'abantu ahubwo nanjye natangaye ni ukuri iki gitabo aho uzokibona hose uzocubahe iki gitabo kirashobora kwirukana imyuka itaboneka
za ngwara twahora tugwara canke mwahora mugwara zirahunga kubw'iki gitabo, kuko amajambo arimwe n'amajambo aza gufasha buri kintu cyose kiri mu buzima bwawe. Kubw'ubushobozi bw'Imana bwose buza muri iki gitabo, byose bikagenda. Niyo mpamvu wakize, niyo mpamvu ubona ukomeye, niyo mpamvu ubona wicaye ngaha. Wari umaze iminsi uryamye ngaha, mugabo wahavuye uratembera, ibintu biragenda neza. Rero iki gitabo aho uzokibona, uzucubahe, uzugisome, byose bizogenda neza. Amen. Mwabonye intambara twarimo, twayigwanye turayinesha. Twe tugira tuce tuja kuruhuka, tuje kuruhuka, ariko mbere yuko tuja kuruhuka ce duca bugufi tugende dusenza Imana. Ikisigarana namwe murana ko yadukirije n'umuntu, ndazi kizoshishikara ikora ibindi. Duce bugufi dusenge. Mwami Imana, turagushimiye kuba wabanye natwe mu bitangaza byose wagiye udukorera. Turagushimiye ko wadukirije n'umuntu dusanze ari muzima, mu izina ryawe ryera, amen. Herode amaze gutanga umumarayika w'umwami Imana yerekana Yosefu mu nzozi ari muri Egiputa, aramubwira ati "Zuka ujane umwana na nyina uje mu gihugu c'Abisirayeli, kuko barondera kwica umwana bapfuye." Amena. Yo! Umvise nka bamwe barondera kukwica, natwe duca dufatira kuri twebwe, dufate ko bapfuye bose. Barapfuye, ega n'ubundi ntacyo bari kumbwira. Imana yari ifise umugambi mwiza. Mana warakoze. Hewe, rega watanguye no kumenya gusoma nk'uyu murongo wowe utoye gute. Sigaye asha mu minsi nzoba ndi mama pastor ahubwo. Reka ngana kunyica. Nukuri kose, nurazi wundi murongo. Ahubwo noryoherwa mbonye abana Uburundi bwose busigaye bukijijwe. Twari twarayobye. Nta kinamira Imana.